kontraŭ ĉio, jen Evildea via dio, kaj hodiaŭ mi volas paroli al vi pri io kio tre ĝenas min kiam mi legas pri ĝi. Sed unue, antaŭ ol mi komencos mian videoblogon, mi simple volas diri al vi, se vi ja havas Facebookan konton, ŝatu mian Facebookan paĝon, kiel ne? Ĉar mi ofte elsendas de tie kompreneble miajn videoblogojn, sed ankaŭ interesajn artikolojn, esperantajn, neesperantajn, lingvajn kaj tiel plu, ŝercojn, kaj eĉ foje al foje mi elsendas strangajn bildojn de mi faranta stultajn aferojn. Do simple ŝatu ĝin. Nun, por mia videoblogo por hodiaŭ. Mi volas paroli al vi pri la ideo, ke multaj homoj pensas ke ĉiuj aktoroj enspezas multe da mono, ĉar ofte lastatempe kaj dum mia preskaŭ tuta aktora vivo mi legis komentojn de diversaj homoj kiuj pensas ke kia aktoroj povas enspezi tiom multe da mono, ili ne faras gravan laboron, ekzemple ili ne estas kuracistoj, advokatoj, juĝistoj kaj tiel plu. Mi ne scias, sed ili pensas ke ĝi estas ne grava laboro kaj ĉiuj povas fari ĝin. Nun mi volas paroli pri miaj propraj spertoj kaj ankaŭ pri la filmindustrio mem, ĉar mi pensas ke estas multe da miskomprenoj pri ĝi. Kaj mi estas aktoro, do ĝi estas grava por mi. Mi ne scias ĉu ĉi tiu videoblogo interesos vin, sed ne gravas, estas mia kanalo, mi povas priparoli tion kion mi volas, ĉu ne? Do, antaŭ ses jaroj mi komencis studi aktoron. Mi studis ĉe ne fama sed ankaŭ ne fama. Mi studis ĉe mezfama teatra lernejo ĉi tie en Sidnejo. Kaj mi memoras la unuan tagon, kiam mi eniris la klasĉambron, ĉar ni havis tre maljunan brutan instruiston kaj li sidigis la tutan klason. Estis preskaŭ 30 studentoj en la klaso kaj li diris al ni tre serioze: "Se vi estas ĉi tie por fariĝi famulo, eliru al mia ĉambro, ĉar tio verŝajne neniom okazos. Se vi estas ĉi tie por fariĝi riĉulo, eliru al mia ĉambro, ĉar tio verŝajne neniom okazos. Sed se vi estas ĉi tie por fariĝi aktoro, mi instruos al vi ĉion, kion mi priscias, ĉar ja nur aktoroj povas esti aktoroj." Kaj kompreneble la plejparto de homoj ne komprenas tiun frazon, "nur aktoroj povas esti aktoroj", sed poste vi vidos kial mi diras tion. Do, mi studis tie dum jaro, kaj je la komenco de la jaro estis 30 studentoj, kiel mi jam diris. Sed je la fino de la jaro estis nur 10 studentoj, ĉar fakte la tuta jaro estis tre energiplena, ne plena, sed prena. Ĝi prenas multe da energio de la studentoj, kaj nur tiuj, kiuj vere volas esti aktoroj, povas kompletigi la tutan kurson. Sed je la fino de la kurso, mi pensas ke, aŭ mi sentis, kvazaŭ mi estis sur la pinto de la mondo, sur la pinto de la pinto de la mondo. Mi sentis kvazaŭ la tuta vivo estas antaŭ mi. Mi finfine povas nomi min aktoro, mi povas partopreni en gravaj kaj imponaj filmoj kaj tiel plu. Sed post kaj kiam mi eliris al la teatro lernejo, preskaŭ tuj mi vidis la realan mondon. Vere ne ekzistas tiom multe da laboro, sed ekzistas multege da aktoroj kaj homoj, kiuj volas esti aktoroj. Kaj dum preskaŭ unu jaro mi gajnis preskaŭ nenion, ĉar ne estas tiom multe da laboro. Kaj poste, post multaj jaroj, mi fakte legis artikolon, kiu enhavas interesan statistikon pri la filmindustrio. Ĝi diras, ke nur 1% de ĉiuj aktoroj en Aŭstralio povas enspezi sufiĉe da mono por vivteni sin. Nur 1%. Tio signifas, ke la restaĵo de la aktoroj devas fari aliajn okupojn samtempe. Do, kiel vi povas imagi, ne tiom multe da homoj post iom da tempo volus esti aktoroj, ĉar ĝi estas tre malfacila laboro. La laboro estas malfacila, sed ankaŭ la enspezo estas terura, ĉar verŝajne vi neniom enspezos monon. Fakte dum 6 jaroj mi enspezos monon nur 3 fojojn, kaj vere mi povas enspezi pli da mono se mi estus kelnero. Vere ĝi estas tiel terura. Do, kiam vi vidas
ĉar jen la kerno de ĉi tiu videoblogo. Kiam vi vidas filmon aŭ spektas filmon kaj vi vidas novan vizaĝon kaj vi diras al vi mem: "Hmm, mi neniam antaŭe vidis ĉi tiun aktoron kaj lastatempe li aperis en tiu filmo kaj tiu filmo. Ŝajnas ke li subite famiĝis. Nun mi volas diri al vi, ke preskaŭ neniam aktoroj subite famiĝis. Se vi vere studas lian vivprotokolon, verŝajne vi vidas, ke li estis aktoro dum 20-30 jaroj, vere. Kai dum 20 kai 30 jaroj li enspezis preskaŭ nenion. Ekzemple, mi forgesas la nomon de la aktoro, sed la ĉefa aktoro de la filmo Avatar. Antaŭ tiu filmo li fakte preskaŭ rezignis de aktorado, ĉar li ne povis enspezi sufiĉe da mono por simple vivteni sin. Li fakte antaŭ ol li rolis en tiu filmo, li diris ke li nur havis $2,000 en la banko post 20 jaroj de aktorado, kaj li fakte aperis en kelkaj gravaj filmoj, ne kiel la ĉefrolulo, sed almenaŭ en pozicio iom grava. Do, mi volas simple priparoli tion, ĉar mi volas ke... mi ne scias kion mi volas. Mi simple volas purigi tiujn miskomprenojn pri aktorado, ĉar ĝi estas grava al mi. Mi tre ŝatas la filmindustrion, sed multaj homoj havas nerealajn revojn pri ĝi, kaj la kato ĵus saltis sur la liton. Atendu momenton. Kato, kato. Do, jen la fino de mia videoblogo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin. Abonu mian kanalon, diskonigu ĉi tiun filmon se vi ŝatis ĝin, kaj mi vidos vin en la veronta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi ĵetos mian katon al vi.